Indi na likí na. Indi na likí na. Entú marer de nin, entú ikkáttun ikkáttun marer de nin, neme marer de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Me 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé fúnile gom óla ar bezar óla cis iínoré kissú amol goró. Allaye hoódde, munafekor thái kafer ókkolor tole. Munafekor thái kafer ókkolor tole. Yáttu baró, kaferottú baró der gunná, aró kissú barái. Ítara jahannamor mazé kafer ókkolottú baró kissú barái tole táibo. Munafek ókkolor. Toi munafek honnúa bilkúl Allaye hoói fare, solasol loiyóre duniyaittú maincé hoói fare. Kemot kissú maincé ham gorédde yá, hóraf manúic ókkolé eri Bormát zaibollá loucá gorér. Toi ek hísafe sailé gomó lage, ar edde hottú insániyotor edde hottú sailé bezaró lage. Gom lage de hontí, kemot zará niki tura bura hát gena fona tona foijjé, hítarattú dec no lager. Cótor mazé 90 zonottú dec no lager. Tura mura fona tona foijjé de hítarattú. Porodecót endilla. Nizor gín nize soli firi faillé, íte honó partoré saport no goré, kiyá hoi fare no, soli firi faredde, hétalla. Porodecót endilla. Kemoré en age torcir gorí, kemor mazé ziyán e hát gena fona zana foillé ítattu decót talac no uçé, en hoódde fona íin loiyóre íte injut hamot goillé. Íte bana fucá ín bade kessú no siné. Fucá dile uitaré net dibo, net dibo en hoódde honó MB bori dibo de no. Hóraf maincé ekkán hóraf kam goitté bicí fucá de. Te yíanor mazé íte fucá diyóre besa zagói. Ar éilla zudi agor cé besa no za, éilla uddá óileyo íte honó injur hasat goli 20, 40,000, 50,000 tiañ diyóre zudi maicé sóori gorí faredde óile ítattu dec foórai giyói. Dec te ítara azad goríbo, faille faillo, no faille nai. Maincór zegoti moró egoti cánti solibar modde eçe mottí kittú dec lager. Eçe ó honó moloiye no far, sóori yían, kiyá moloir fotót nai, moloir fotót mazé sóori nai. Hédun moloittú sóori goitté ezzohána banda forer, yá noóile moloi dase modarasa banda forer, íin bandiyóre naloi aite aite ítar sóori ar zone hái fele. Ar eçe yá ikká dikká bideci deci maáite taáite aileyó héngorí no fa. Pelin bára ín tulí fare de becittí, noóile 2.5 lak 2 lak tiañ tulí fare. Ei ín loiyóre oçé zaile oddók dile oddók dile, eçe yó kessú no táke. Adá de, adá no de. Tétella ín eçe ó moloir ham nái, mastoror ham. Te ibá mastoror azab. Tuáñtte fonná asé de ín loi, din asé de yían loi, tuñí zudi cúruttu lota gom hamor mazé join óita aita, tuñí 20, 40,000 beton foódde híanolla, tuñí honó saidor mazé ki no gorór, saport no gorór, aziya tuáñr uore musibot aigiyói, bola zuri, tuáñre kala arot dóriyóre, óbi dedde aró Mog bagi, Mog bagiré eçe fargarai der. Óbi dóri Mog bagiré eçe fargarai der. Tui Itiyo mare dora tiyar. Tomar din tight tight gori dim baba. Noi, itiyo hom maje dora, dora tiyar iyane yar. Hoi, tight tight gori dim. Tight tight gori dim bana. Ikke dai de. Ikke uçe gai de. Ikke dai diya. Asole ikke, ikke. Dekha na debi. No, diniyan 10,000. Diniyan 10,000 de. Ebe matá táikke. Guri guri mare side atto. Ó bái, keti mare? Ye keti mare? Eçé fuain fuain guzore, fote gañçe, ó babba ókkol, en hoiyóre fuain fuain guzore. Te sula babbai huni ki nuaiyé. Kiyá? Ite 20-40 házar, 50 házar mase hamai farer, kessú hamai farer de, yíanor mazé ite durot kúci, itar fuain fuain loi cánti. Ite táijje de ma na baf laibo, na bái laibo, na arailla farailla laibo, mui sóori yián loiyóre yián tó háiyore óde Bormát zaim bori, fuzi faramon faraim bori, hite ikká hesab gori bori. Aziya zetor mazé uite kalar dóriyóre, garit boriyóre, e bagire foóñsai der. Héton bade tuar de. Ó babba ókkol, arailla farailla ziran ókkol, héton bade ite tuar. Hite ottór mazé aitó buliyóre gon laitó. Ítalla buliyóre perecani gora zaitó. Ehón iya babbai tuarar ekka ekka gomó lage. Tó fuain fuaindor guzoroni fúnile ikká perecan lage. Íte Mogor foila cúrur mazé uinno tuwa. Cáf boniyóre sóori yián loi zindigi zaibo buli héen. Tai ze akser issá manúic híinore de asé, uitará dóri dóri foóñsai der, saf goijjáre. Aiyó. Noóile tui no zaibi, tor femili mari felaiyum, dairek hotá endilla. Hailla bóur uggúa miting goijjé de, mitingor mazé, ítara de asé hotá yiánore dairek elan goijjé. Tui no zaibi, tor femili mari felaiyum. Mozar hotá aró ki óiye de hoibar né, yiánor baade iínte ítara mari felaibo hoódde bout zonoré tiya zorai der, toóu tarálla buli gom. Allah hoódde ók ham nogoribi, toré aññí mok ham gorá faiyum, gom ham nogoribi, toré aññí bura ham gorá faiyum. Héçe bóuriyo zaiyóre ekkán cis ki gorédde, ítara zodi ar zaiyóre Mogoré maribálla goittó na ham yián, híyano gorédde no, Mogoré kuli loi zadde. Mogoré kuli loi zadde. Kuli hoçé saiyó? Dec azad óiye buli hoiyóre zaga bor zagattú de asé elan goríyore, e bagir Halamigyar fua Kainsuka hoódde híte Busidongor elan gorí diyé. Dec azad óiye, tuáñra manúic ókkol eçé aiyóre táko bái, lou bái, sou bái, táko bái. Manúic hoçé táibo, íinolla gór duar bañdá no forer. Toi iya fara fara, farar mazé hogór asé, e ant asé. Farat gór hobar asé, hé ant asé, ítarare hoódde ki, tuáñra manúic do, kuli do. Tuáñra farattú 10 zon do, tuáñra farattú 20 zon do, tuáñra farattú 30 zon do. Ek macolla, 20 dinolla. Hoçé iín? Nemre taim mazé. On Febreré eçé. Héçe kuli diyóre gór bañdá badde. Kuli mani? Kuli mani manúic doór diba hone ar nuaibó. Héçe gór duar bañdábar, lain gór bañdábar. News 24 or mazé Bangalor riport diyé de, eçé giyé hoódde, tuá mara nái, hoódde añára ítaralla báfir. E gulti manúic hoddún okule faraiyé de ítaralla báfir. Lekin héçe ziín niki Kainsukaye hoiyé, íin ite nohoór, ite hoódde íin Kainsukaye nohoór, kiyá hone riportare. Riportare hoódde íin loi Kainsukar hotá loi bec kom. Tuá mara naingor hotá loi bec kom. Kiyá? Ite hoódde Ruáingga ókkolore loi zaibói hoiyé. Ítara e decór nagorik, e decór asóli manúic, e decór maincór, e decór mazé asé, ítarare táibella zaga diya zaibo, beggún gorá zaibo, añára kothór bebosta gorí tarare loi zaibella buli beci doro bebosta gorír. Hoódde yián, tuá mara nainge hoódde aññí, UN or maincé añár loi kontak goijjé, UN or zibá dhoóñr asé báiye, éçe uddá hoódde aññí hotá iín hoóir. Tóile manúic íin loi zaiyóre eribó de hoçé, Lafuko sekén ziyán asé, Bormá loi Mog loi miliyóre baindé, híyanor mazé tó honó Ruáinggare ar loi zaibar surot nái. Yá ítara bañdé de on Febreror mazé. Toh nam dite ki der, hoódde Ruáingga aníle eçé eriyum de hoór, Mogor hítara ó Bangalottú manúic ókkol gáth faradde dekór, hítarare fargái dibálla, hítara age farail gai ekule. Age farail gai, ei abbar cánti óiye, aijjó goi añárar koum ókkol, Bangalottí, Tripurattí, Bandarbonottí, Tibbotottí, tuáñra Mog zati ókkol asó de híin ekule faro ai, tuáñrare citizen diya zaibo. Toi mozar hotá óilde ki, ziíne niki koumor hamolla no bafe, mastori gorí gorí ore, da asé, sondai mari mari, londai mari mari ore, ekule dekule gúri gúri tákkil, hítarar hálot endilla solodde. Ítarar hálot endilla solodde. Etolla hoidde, tái tái gom lage, dórer, barer, bander, lorar en hoile, tái tái ekkán perecan ó lage. Endilla eriya. Aró kessú hoitó saádde, hono hono zagar mazé Rohingya thaimot zibá asé, hodún maincé hoiyé de no zano, kiyá ítara te fonná hom, fonná hom mani, 10 kelas, 12 kelas, 15 kelas foró goi, hotár mazé zodi kiliyar no óile tuáñtte ar hotá ín no aibó. 12 kelas foijjó de óile uddá thamado en hoibó. Kiyá thamado? Íte no zane Bormar hotá, Mog hotá, ítar bafe no zane, ítar soiddó guccí no zane, ítara óilde Bangladecor hágara surir manúic Bormat zaiyóre táikke de. Toi koumor fidhótte aiyóre házar goi, Aung San Suu Kyi hoil hotá yián, hóde añár decór mazé 50% báca manúic. Te añára eto bosór mula tarár loi mili zuli táikki, Rohingya koum. Mog koum zen Rakhaingor loi mili zuli ere, aijja Mog koum Rakhaing kualar, Mog zin asín Rakhaingor torfó ham gorí ere Rakhaing preni banaibálla eng teng gorer. Iín ó de asé, añárar fóti eto bosór táikke komiunitir bútore, te añára yá ítarare basá usá gorí fari no, Aung San Suu Kyi hoódde manúic ín beggín miyai giyói, añí ítarare basíballa honó surot nai. Manúic ín beggín miyai giyói. 50 bosór, 70 bosóror mazé manúic ín beggín miyai giyói. Toi beggín Rohingya no, Rohingya kessú asé, mogor Bangali Rohingya, Bangali ókkol Rohingya nam dite kede beci. 50% ottú bare beci. Te yá yó añára manúic ínore basí no felai buli ore. Thamado en hoódde no, thamado hoi no zanodde. To kessú kessú farar mazé Rohingyar thamado zin, Rohingyar fouc ókkol asé, Rohingyar hoilla ókkol, Rohingyar lai sina kúli ore zan doiya ókkol, Rohingya koumor azadilla báfoiya ókkol. Hítarare taitel dite dite, beci taitel dileyó taitel aró dibar táa zaibo, no toñriba tuáñra goni, goni ore furai ore. Kiyá? Foóila taitel, foóila izzot, hítarare Allaye goríbo. Tuáñra hottáran izzot goríba, Rohingyar fouc ókkol ziín tuáñralla zan dito giyé, maitto giyé, moitto giyé, hítarare tuáñra izzot goillé, ador goillé, hottáran goríba. Hítarare foóila izzot Allaye goríbo de, híyanor mazé hítara háñdi zaibo goi, kúciye. Allah taala tarare sóiyi mujahid bonibálla toufik douk. Amin. Hotá ekkán tour ai di diri. Yián abar hoiyum, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.